Parlamentu Nasionál sei altera Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika, hodi mellora sistema finanseira iha Timor-Leste. Komisaun C trata asuntu finansas públika iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e halo audiénsia ho Ministra Finansas ho Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba halo alterasaun ba Lei númeru 14/6, segunda A, Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika, hodi mellora sistema finanseira iha Timor-Leste. Para mellora di'ak liután ita-nia sistema finanseira ita-nian. Tanba ne'e mós sai parte ida husi kompromisu no governu nian, entaun tanba ne'e mós sira mai. Sira dehan katak ne'e mós la'ós de'it meramente tanba polítika, maibé iha kada governasaun nia mós iha nia polítika rasik, polítika kona-ba nia finanseiru, tanba ne'e nia mai ajusta tuir programa, tuir planu ne'ebé maka no governu iha. Maibé ita-boot sira hatene, naran ne'e nafatin de'it, la'ós de'it tanba oitavu governu, nonu governu, naran ne'e nafatin de'it. Lei enkuadramentu, LEO i jestaun finanseira, Lei Enkuadramentu Orsamentál i jestaun, ita la halo mudansa barak. Ita konsidera buat di'ak ne'ebé mak oitavu governu halo ona, ita kontinua tuir polítika nonu governu. Iha loron 2 fulan Outubru tinan 2024, governu liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas Santina Cardoso kona-ba Lei Jestaun Finanseira Públika ne'ebé substitui Lei númeru 2/2002, loron 10 fulan Fevereiru. Simão Ximenes, David Gonçalves, GMN.